youth IPFT rok kokhono Tiprasano lama hamya phunukna digi thanglak. IPFT ni chini jara top leader rok kuno dino Tiprasano kwlwngna digi thang rwgwlak hai se. Chwng tini long march paimani pore bo chwng tini oro choba thakya hwnwi chwng nogo thangwi kami kami thangwi chwng prochar ma khainai. IPFT tabuk kwthang tongkho, sara Tripura ni borok omo bo sio hai se. Sara Tripura o tabuk kiri laijak. IPFT kwrwi himani biyang ni phaibaikha. Kubuni logi o Ishwar nakhlai tongo. Kubuni no ji rwngnai hai se. Salsa ya salsa o kubuni lama no chwng ji rwngwi phunuknai. Norok jotto pal baksa khe chini respected leader rokno logi rwdi. Chwng khlainai lama phunuknai tongo. Norok logi rwdi. Sara tabuk jara nogo achugwi nai tongnai bongno bo ang onurodh khlainai hai se. Norok jara samung hamya lama o kwlwkjak, jara chwngno bul bujinai, norok uansugwi naidi, saboni dartwi tini o jatino, jatini kok satini, o thangsano sabo swkang sisa rwui tubukha, abono chwng ma sinai. Thangsani word je Tiprasano ek kota khaiwi ek thangsa khe tumani saboni bisingtwi puila khlaijak, omo chwng joto sio hai se. Hambai ang kok saglak, jotono tini lenglaijak, chwng jotono doti dati nogo thana muchungo, abono ang nokno sanai, mwtaini thani omono asibar sanai, jara tini o long march o phai sok phaijak, chini o program phai sok phaijak. Choba oro thaglak, chwng tini o holo koi bosorni pore chwng meeting ma khai. Khumulwngo koi bosorni pore chwng yaphar rw, yakhung rw, tinini simi no norok uansugwi thangdi. Agami dino IPFT ni laibuma taisa haino hai kiphilwi rini phinai. Chwng swmai ma tangnai. Tini 8 din 7 din dora chwng jotono nok nukhung yakarjak. Tangmani jorao samni bagwi 12 lokho Tiprasano chwng mwthangna bagwi jotono sacrifice rwjak. O sacrifice rwthini IPFT ni tamo chaya tongkha? Chwng saimano lai thangjak rokno chwng muitu mankhe bwkhao mukti kwlaio hai se chwng. Tiprasano hamjagwi Tipraland sanmani IPFT ni abo kuno oprad wngkha, nok huk sorjakkha, rubber bagan sokjakkha, IPFT ni tamo chaya tong? O program o tini o hall o meeting khaina porjonto onyo party rok chwngno sujog rwliya. Chwng saimano ADC government tao samni yaphao. Jara tini kok kotor kotor sawi chera achukjak, jephuru oro sopoth grohon nao ADC sorkar, EM Robindra sama tongo, ma sanai hai se, hui tongnani kok ya. Tini Tiprasani manthaino maya khe, rijai kobong twiwi rastao resign ma rinai ma tongnai himani proman phunukdi. Ekta proman chwng nukya, abar chwng miya bo nugo hai se. Taisa haino hai oro YTF ni meeting khai phuru chini borom gwnang YTF ni president tamo kokno saithang. Bastobo sabo samung tang, sabo samung tangya, youth IPFT ni sikla rok norok para para thangwi jobab ma sannai. Aro jara tini IPFT ni uporo false case slamwi IPFT no lama hamya phunugwi tini samung kaham kaisa manwi tongmani bisingtwi chwng dukho kostoni bisingwi lai phailainai. Tini aswk jora Khumulwng headquarter jora sokphaikha, norokno ang belai khe se hambai ma rwo, tei ang norokno kha bai khuk bai ani bwkha bai chini youth IPFT taraf theke norokno ang hambai janogo, tei ang norokno habo hamjakkha, tei ang sana muchungo youth IPFT tabuk porjonto kwthang tongkho, tei bwskango kwthang tongnai, bwskango choba khai thangnai. Tei Tipraland mayasa chwng choba khai thangnai. O youth IPFT jokhon te 2018 o chwng swmai tangwi nai ongkhorkha, ongkhorwi thangnai, jotokhon porjonto Tipraland mayasa chwng ongkhornai. Tei ang norokno jotono no kobokna muchungo, nogo achugwi tongya karwi nai, jotono pal baksa khe tabuk ongkhor bai sidi, tangwi hwnkha khe chini sal pana naikhe. Headquarter chini TTAADC Autonomous District Council ni headquarter Khumulwngo sokphaikha tei tinini o panda closing ceremony o phai manjakha chini party IPFT. Chwng jotono saiman tabuk tei bukchok. 2022-23 IPFT ni jottoni salai jora hamya thangsa tabuk tei bukchok. IPFT no sokomorna bagwi birat dhoroner chokranto choliba. Abo IPFT no sokomorna bagwiya. Tipraland movement no Tripura hasteni sokomorwi rohorna bagwi chokranto choliba tabuk tei bukchok. Abo onno kuno political party no dus taibe. Ei chokranto o kwlaiwi chini IPFT ni netritto, jara su leadership tongnairok, borok chokranto ni jalo kwlaimani bagwi kuthumwi mankha, kuthumwi thwngbaikha. Boni bagwi swrapsa jora chini movement chwng suru khlai manliya kha tabuk tei bukchok. Nogo achugwi tongnai kwbangma leader, kwbangma intelligentsia, nogo achugwi kwbangma somalochona khlai tongo. Tabukbo o himbono himlaimani long march abo chengkra hemo. Borokno thokino. Apte te kok sanai bo kok ta ko ta ko kuchuno. Kono bono abo thoki loi kana. Kebo chengra himwi de ma. A borokno ang sanani muchungo. Kanchanpur ni simiya. Longtrai berini, Longtrai pahar ni simi Boromura pahar jora puila chengra himwi phunukha bo. Erpore tei waisa Boromura ni Longtrai thangwi.